Мендит Кюнте, телехалехайчнер, эфирты танчинудер, нередлита программ студ, текльчаханя Джин Светлана Индермана Гардсте. Халимгин Толхачи Бату Хасиков Биин болны Халимгин Эмпне Нерин Дересы Казань Балсынды Өнгірсін Улсын Элгін Садын Өрхін Улсты Татарстана Эмпнді болн Республикин Президент Рустам Минихановды Золыгин Ховалцев. Казаньды болсын 2 айылды бичктүт болны школын көтлешінер Эмнесі Хакцев Тана Золынгегі Ховалцы Чанавидын. Шавцын Эмпн шулун Эдіктхэгеджи бичкті келік жана Хөн Сарин Арвын Негінлә гимназды Урдын Сурчы Йосын Сургулчы Есін Кю Хаджи Алсман, Эдн Дунды, Немин Бичктут, Хернеген Кюншафтов, Эднесе Арвин, Немин Сургучнер, Хунцерин Арвин Хойр, Казань Балсанды, Гашудолхана Удер. Танчин Хучин Хойрта Берин Кюн Дола Декче, Кю Микельсен Больджи, Гемшек Джене Декет Болхла Инкюн, Кюнесе Чидл Узюльджи, Юма Алсан Гидже, Халимгин Прокуратур Басе, Гемшек Джене, Вейденсен Барин Церглитн Зенгельсер, Кюга Тулсин Иткл, Олзлджи, Мобильный Болна Соцсетясе, Урман Сай Улю Арслинг Мюнгу Хулхалсен Больджи, Гарчене. Гарсан Царитнида Ульчанавидн Индер Цугнарты Делькеде Имчин Сювчин Байрин Удритим Дегльджене Индерка Ирульминде Харлна Систем Иднуга Кедльджи Чашко Имчин Завриги Кюцеджи Гиминджеха Улсты Цаглан Бюлен Уген Кельджи Икутусы Кюргджи Йоцхана Икучинерта Ирдмин Тускар Манадарани Зурстахалетн. Байрта Ехаева республиканский больницын оперблокты ғучинжили шаху көділжена, мана көділмішті амур юмынуға. Тигет енді көділіхін төлі түрінді әмтіне золынг меджі евре әділ толықы керіктегеджі келіне. Емчин сүйвчінер гемінжақы күйіне емінілігінді емчин завыр күтсәйджі көділді кулыз болжына. Емінілігі авчақы улсин ерілменді тоқтына едіне кеджіғы көлмішесі тоқтына. Өдгәтсәкті ерілменді харылына көдімішті емчин нүкнір 2 көділмішкені. Инудер Халмик Танчин Рюльминда Харлна системды Хойр Минган Дюрвин Зун Даун Дюрвин Кюн Кодльджене, Тирдунде Жемчуевин Нерта, Танчин Бальнисты, Арван Зурган Операционы Имчин Сючнер Кодльне, Эдна Ику Зуни Хойр Гары Джили Кодльджи Йоха Эдемчнер, Коронавирус Больджаха Цагла, Басы Еврет Эвцен Орлджи Удр Болган, Эмшикта Гемесе Эмтиге Эмнинджи Йосман. Кесік әмтіліне қарғыжы олын цағы көдміштан дауылдық, емчін сөйчінер көділміш түріңді геже толық цхана. Өдір болығын емчін завыр күтсәйджі, гемінжақы улсин сеткілді иткіл, нәлвір ұрғажы еуқы улыс ханылты өдір болығын өргіжі болжана. Айжин Светлана Манжин Игор, Ушин Очир, Танчин Өдір, Нередлита программ. Региона Ирульменді Харлына Министерсін Зенгілсәр Давсын Хонгин Ирксті коронавирусын инфекциары Арвын Тавын Күн Гемнев, Не Күн Үнгіріф Арвын Хұрын Күн Күн Дәргемін және Эднәсі Нәмін ИВЛ аппаратыр Емнілғавчана Арвын Хойр Күн Эдгет Гарыл, Танчин инфекционы больнисты Зун Хучин Есін Күн Кефтіне Гертен Гемсін Улсла Хәрлісчі Йоусын Хұрын Зун Хучин Негін Күн Бәне. Инчили Халимгин Түрін секекцин школын негін зун тәвін тавын жиле темділігімін бағы дөрведе Бата Бадмаевич Бадмаевин нерте гимназия нек мінгін нәмін зун жирын зұрғадықчы жиле секекцимін. Олын жилмеднерексті кесік үй бичачынер зұрашынер, емчынер бол олына үйілдешінер енді сұрчы евісімін. Енді евре ердімен сәнер меддік ачыта бақшынер көділджі евіна школды сұрғален төсіп күтсәйде бағын аста үйнерті сән медріл өкхі цукталы бәне. Бағдөрівді гимназия мана халмық таңшыты басы темдікті, нерті. Сұрғулын юн болжаны школ, юнгат гэхләгі ен школын сұрғулшыныр. Басы олым жүсін марған, олым жүсін көділміш торылцат. Школын бағдөрівді ғазырын нерен торылжылшын ен илі үлі болшы көгіші санжанав дейгі келхләгі. Ені гимназия мана района Эрдім сұрғулын Улыкчы школ гэжі, келін улсын системар, улыкчы школ гэжі нерадыгіне. И гимназиян улдері мана района 2 көдміш бақшынырын 2 көдміш кегдіне. Ені олын жүсін семинарму дэнді дауылыгдіне, олын жүсін марғаным гимназиян улдері мадын дауылына үйдін. Декад болғаға жыл болғын болдық мана халмы келіне олимпиады, басын школын улдері болына. И школын сұрғылышынырын болғылағы гимназиясынар. Ямаранчыгын мана халмы келіна марғанды орылсат, данген нүрлікчі ормы езілді елісін ені басы үнін басы мағы дугайын үнді. Талдана келді олышқа ерсен бақшыныр мана халмы келіна көділді елісін халмы келіна бақшыныр дамшылтта.
Алдыр Түрскен Харсыкчы Дэна Делюрин өдірті нерядже бағы дөрбеді гимназды олын зүсін керек өлдір мұддавбы, школын бақшыныр Илеки Чәл мұддавылу, гимназин сұрғолшыныр Евреяне ветеран бұдын тоскары Келджи өгіф. Ен тұсты басым адына школ, екі күдміш кетіп күсе және. Хармы Түрікті ветеран тон желервесі бағырады оны. Өдгәт сақты мана ен музейді дала юны. Материал бәне, мана ветеран бұдын тұскар. Илки Чәлмі дауылығына, экскурсия дауылығына мана музейінде. Цугересан хойр минған хөрін егдікчі жилин өркі бөлі марғаны региона десінген дилечнерін нерит. Зарлығдыв нөрті көшнері района Михаил Болны Валентина Анжаевин өркі бөлі ғарыл. Ол нөртті өркі бөлі яңызды приютна района Зудбиновихна өркі бөлі сәнгесін тоғды орыв. Виктория Болны Мерген дола нөртті. Бағы өркі бөлі яңызды Сарпан районасы Ирсыны Вячеслав Болны Анна Панасенканы ғұрвын көвіті өркі бөлі дейліп. Региона социальны делгіртін министерсін зәңгіл Сукдиличнер Тевет Минган Арсленк Мюнген диплом с болны Бельгу Таухман Гран-при Алсен Анжаевна Иркубили Немир Зун Минган Арсленк Мюнгер Ашлектхман. Индер номин мертті ордык бойы хурадык әрін үрсар екілжана ен сарла хурасын бойын зун минғын дәкче өстін геже толығына. Тегет үрсарла сүмді, сұрғынды отжы бойы кеже маңи өкқы керікті болжана. Ен сарин әріксті әркі мақы есі әтләсен болғы геже геліңгіт селік жана. Халимген дотыр дунды харылна министерсы Цугарасан полицейский дядя Степа Марганды урылсын геже үрвір кеджене, енінде зурған настағасы авын арвын дөрі насы күрсін көвіт көкіт урылс чечет жена. Урылса ашыныр әресан империн сағасы авын энсак күрттілік полицин күрләшінірті нерядсін эдәсі, моднасы, пластилинасы, полимерны шаврасы кесін кегділін неряд хызөвті. Кесін күтмішігі хөнсәрін арвын долан күртілі орылжы өкхі керікті. Кекділмедің зұрғудан болыны әвре ақыр намтран бичі экранды ода үзжіғі электронды хайгар үлгетін. Региона девсінген ашын хөнсәрін хөрін негінлі деліктімін. Халимгин спортсменка Елизавета Жигачева әресен ғарин бәрілдәні көпкен делечі болып, ән спортын Цугарасан түрін президентін Валерий Харитоновин санылдың рәтсін марған Волгодонск балсынды давбы дөрілдәнді әресен ғучын субъект нодасы хойыр зун үлі спортсмен мұт ирджі орылсым марғана ашар мана спортсменка Марпек спортын клубин гешін тәвін кейлі көретуға марғачынырын дүнді негдікчі орым езілджі енжелені ғақа сарыла нарты дәлкен марғанды орылсығы зөві авбы. Күн тәтелі қалағачыныр, әнігерін бидіні әвірәне ғарцан төксәжен әведін байрта қырғы жай.